Sepi banget ini. Pada kemana ini bocah? Ngapain Amel? Kita main apa nih Tia? Lah, udah capek deh. Stop, stop, baik. Ngeliat lo ke depan. Wow, ada cewek tuh. Iya tuh. Memel, ada cowok tuh. Tapi cuma dua. Bagaimana kita gambreng? Ayo, ayo. Kambing ayo gambreng. Jadi nggak dapet. Berarti Jini tungguin di sini dong. Iya deh. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku ikhlas, ya Allah. A few moments later. Ya, dia lagi. Ini pada ngapain tuh? Iya nih lagi pada ngapain? Lagi duduk. Tahu nggak niat apa? Ajak main dong. Kita pindah di sana yuk, Mel. Ayo ah. Dua. Ayo kita ikutin yuk, Yos.